Wuese nen Ter, gadia a doo, man er doo na ka u tsôron gbem sha un. Anmgbianev av mba doon mo ishima ken Kristu, nyian ka Lahadi u sha 17 ken shighe u gbilin ken inyom i aa. Se lu van nen mpase u Loho u Dedoo sha tashan u Katolika u Tiv zua, man a lu sha zwa u Reverend Father Emmanuel Alumuku. Anmgbianev av, ver nen ato man se ungwa nen imôngo. Wuese nen Ter, gadia a doo, man er doo na ka u tsôron gbem sha un. Anmgbianev mba doon mo ishima ken Kristu, nyian se mba eren adua u sha 17 ken shighe u gbilin. Ken adua ne, akaaôron nga wan se kwagh, kwaghôron u hiihii ken utor u hiihii, u kaan a vese er, Aôndo iyange i ande i Solomon ken mnya, pine un er a sôn un kwagh u soo cii una na un. Nahan Solomon iyange i tar kpelan ga, yange sôn Aôndo er Aôndo ma na un kwaghfan, fan kwagh u dedoo man kwagh u bo, sha er una nenge sha ior i Aôndo a wa ikev na i una nenge sha ve ne. Aôndo yange kwagh ne doo un, nahan na Solomon mfe u or môm nan lu a mi, pande lun a mi ga, shi or môm nan lu a mi kpaa ga. Ken iyange se ungwa Yesu nga ôron kwagh u tartor sha, tartor u sha ngu er ka kwagh u injaa u ortom nan za zua a mi ken sule, nan hide nan yer, nan yem nan za tee hanma kwagh u nan lu a mi cii, nan va yam sule la. Shi tartor sha ngu inja er ka tagbede u injaa u orkasua a da a ser sha mi ve, a da tee hanma kwagh u a lu a mi cii, a da yam tagbede u injaa ne. Shi a kaa a vese er tartor u sha ngu inja er ka kper u ka i kende shin mnger, zegemnger, a kura ishu, a tô kposo kposo, a udugh, a va a mi sha tar yô, i dugh ishu i dedoo ga la, hide i haa kera, nahan i dedoo la i er gba iyol a mi. Akaaôron a nyian ne nga ôron se er tartor u Aôndo ka kwagh hemban cii u aluer se zua a mi yô, i doo hanma kwagh u una na se gber sha u zuan a tartor ne, se tem un, se ta un kera, sha er se zua a tartor u Aôndo, se ver ishima sha tartor u Aôndo, se ver ishima sha aeren a injaa a na se tartor u Aôndo. Kwagh ne na se gber mbu nôngon, kwagh ne na se se gbaca a tartor u Aôndo cii yô, se ta un kera. Se hungul ga, kwagh ne ngu môm u a lu kwagh u dedoo yô, ka Aôndo je la. Nahan shighe u se ver ishigh u zuan a tartor ne yô, akaa a lu a tar ne cii, a pape se haa kera, a pape se er choice, tartor u Aôndo as above akaa a tar. Anmgbianev mba doon mo ishima ken Kristu, ikyusu i Aôndo i ne se ken jijingi nyian i m kaan ne, man i lu kwagh u hange hange, hanma wase nana kôr ave sha mi, nana kenger ken hemen, man nana kera gema ave ijime ga. Se lu inja i ka or u tom u iyange i yer kwagh u dedoo yan zua a mi ne, za tee hanma kwagh cii ve yam kwagh u dedoo ne, se kpa se de akaa a se lu a mi cii, se yam tartor u Aôndo, se tee akaa a se lu a mi cii, se yam tagbede. Se lu inja i ka tor Solomon u yange akaa a tar a lu, yan pine inyaregh ga, pine mhembe ga, kpa pine Aôndo mfe, kwagh u dedoo mban cii una fatyô u nengen sha ior i yange Aôndo wa un sha ikev. Ashe kpishi ka i taver se u lun a ishima i zuan a kwagh u lu dedoo. Aluer se zua kwagh u dedoo yô, se de se akaa a lu a injaa ga, akaa a lu a cuku cuku, akaa a lu a yangen se, u kôron a ve sha kwagh u dedoo la, a hemba se kwagh u dedoo la ga. Aôndo Ter u hemban agee una lumun yô, a taver mrumun wase, a taver jighjigh u nan wase ken a na, a shi na se imba ishima i Solomon, i pinen kwagh u dedoo u a hemba cii sha ci u wase la. Aôndo Ter u hemban agee na se iveren na Ter man Wan man Icighan Jijingi. Amen. Anmgbianev av, ngun ka Loho u Dedoo u se ungwa nyian sha zwa u Reverend Father Emmanuel Lumunku je ne. Aôndo Ter una rumun yô, a za hemen u kuran un, man a koso mkaanem man gen a tôô asema ase, er se kpaa se za hemen u samber a Loho u Dedoo ne yô. Ne ungwa vese Lahadi u sha, yô, Lahadi a doo. Amen.